siab na, cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg sawv daws. Hnub no Aib Phuv tuaj txog peb zos, Aib Phuv yuav mus ncig saib peb lub hoo hias los yog tias peb lub zos. Nej caum caum saib Aib Phuv peb mus ua ke na. Sawv lig mus no. Dag. Ces peb mus ncig sawv ntxov mus saib hoo hias. Ntawd na cov phooj ywg sawv daws, hnub no ces me nyab thiab Aib Phuv, Aib Phuv thiab Aib Koob ntawd sawv daws twb tuaj txog peb zos no ces yuav tuaj mus ncig saib peb lub hoo hias. Nkauj Ntsuab, koj puas laib kawm lub hoo hias no Nkauj Ntsuab? Kawm los? Muaj txog mos xya los no na? Pos tsib. Xya ces nug kawm puag nrad yog. Tus choj no mas. Sab no lawv muab hlau los yog hlau, lawv tas na yom. Hlau. Lawv neb nres kom peb thaij lawm dua nej os, es kuam los thiab. Tseem thaum tseem muaj mws koob lawm, ib chim tsis muaj mws koob lawm. Txhob khawm koj keev cai kuam thiab mas. Lam dag xwb os. Tau thaum twg kuam nrhiav ib tug peb tuaj khawm kiag. Lam dag koj xwb. Tso dag ua si xwb na. Ib chim koj tus tuaj xeeb neb na ho. Kuv twb paub ib tug nyob no thiab. Xav tias sab tim no zos thiaj zos yog hoo hias. Ub, cov tooj kawm ntawv ces tuaj mus tus choj no los tsis muaj qhov kev tuaj los. Lawv yeej tuaj tus choj no kawm. Lawv teb chaws no hav zoov loj yam nyob pem peb nws tib tswb yom. Koj kawm kiag tag nrho lub tom koj los? Pem tej ko lawv muab cog qos tas li yom. Yog. Tau nrhiav kwv tij Aib Phuv yom, tau nrhiav kwv tij hauv no yom. Ib chim peb mus dhau muaj tus tuaj fi xov. Kuv tsis hais tsis ntau mas peb mus ua ntej ob tug no fi xov ha, koob kuam xyaum kiag. Nkawd tsis txawj ces nkawd tso xov tooj. Yog kawg. Kawm ib pliag laib os. Hluas hluas kawm laib yam cas ub. Wb nqa loo, wb nqa loo lub xov tooj pais ua yam ob yog ib pais tshaj tawm. Yog kawg. Ntawm no yog Nkauj Ntsuab lawv lub tsev kawm puag thaum ub na, tam sim no yeej tsis yog tsev kawm os. Nkauj Ntsuab nyob hauv nej zos lawm puas kawm ntawv Nkauj Ntsuab? Nyob hauv nej zos lawm puas kawm ntawv? Koj paub peb paub thiab los? Yog kawg. Roob hav zoo nkauj tshaj plaws, hav zoov loj ib yam nyob peb sab teb chaws na. Teb chaws no mas tseem muaj nas muaj noog muaj tsiaj kawg nkaus thiab na. Nyob sab teb chaws no hnub tawm txawv peb sab teb chaws thiab. Kuv yuav pais de ib co paj. Txhob rawm maj, txhob rawm maj, Phu. Muab zoo zoo thaij duab zoo zoo thiaj li pom mas. Phu, yog kawg. Neb los nyob kiag nram no xwb os. Nyob kiag nram no rau cov paj. Nej de deb ces lawv cem peb tsis lav. Zoo nkauj tiag. Phu koj los. Zoo siab hnub Valentine no. Neb sawv koj hu kiag txoj nkauj peb mloog. Txhob rawm maj ib Phu, muab lus ib ob peb. Na muab ib ob. Neb tsis tuav kiag no kuv mam li w. Mus saib tim tsawb pem los. Kuv yuav coj Nkauj Ntsuab pem saib tim tsawb pem, cov tsawb pem no. Tsawb txiv taub ntoo thiab. Txawm yog kuv rov rov, yog yus saib raws cov roob sis yus, nws tawm tim no tuaj mus rau tim no. Ib yam tias peb nyob pem zos mas hnub tawm tim no, hnub tawm tim kuam tim no tuaj poob no nrad, cas peb tuaj txog no hnub tawm nram peb qub qab no tuaj a. Kuv tuaj txog zos no kuv nco ntsoov lub hnub thiab lub hli no tawm. Txog no tawm. Peb tuaj nkaus kuj tsis deb pes tsawg, tsam yuav tuaj txog cov txawv zog thiab. Saib no, saib no peb rov qab pais tim pab. Pab no koj tso los, pab saib lub nram koj tso los kwv. Cov ntoo no zoo tuaj zaum ua si kawg thiab na. Nyuam yaus zoo si tas siab yog koj, nyuam yaus muab nce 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 du lug xwb. Ua thaum no peb los txog, peb los txog thaum neb los txog yog wb nrog neb los ke tuaj khiav thiaj poog cov pa lug. Lawv khiav tib sib caum, yus khiav los sib tsoo. Saib leej twg sau ntawv rau no. Tus xib hwb no sau ntawv zoo nkauj kawg nkaus yom. Sau ntawv phab maum, hluas nkauj tsis paub tias yus sau ntawv phab maum ces yus mus twv nrog lawv tias peb sib txoos sau ntawv phab maum, tus sau zoo nkauj tshaj. Ib chim ces yus sau zoo nkauj tshaj lawv, lawv tsis laib. Lawv qhov sau ntawv phab maum. Ua lam ua teb. Teb no, teb no. Sau tus mos mias na. Peb kawm, peb kawm ab tsi. Cov niag nej ua tas nej khiav wb thiaj pom ho. Nej khiav khiav, nej tau maj mam. Peb kawm pab tus, peb tus cas Nplog teb no rau peb tas li. No qhov, es yus mus tim kab das yus tsis laib ces teb rau yus pob pliaj. Siab phem os. Yam tsuav yam plab ha. Yus mus tas li peb niag cas Nplog ntawd. Tsuav yam plab ha. Xib hwb hais, no tus kua ncauj ntev ntev no. Xib hwb twb teb nkawd qhov khib yus na. Ntawm no yog Nkauj Ntsuab lawv lub zos na, hav zoov loj loj ntsuab xiab yam peb pom no xwb thiab. Pem tej no ces tseem hav zoov ntsuab xiab li no, loj loj yam peb pom li no xwb thiab. Tiam sis tsis muaj leej twg twv tau kuv cov ntawv na. Kuv sau ntau ntau yam ntawv kuv sau tsis cab. Kuv sau lawv kawg. Kuv tsis xav li os, xav tua. Koj tus loj loj. Kwv Phuv sau phab maum, Kwv Phuv sau tom ntej mus twb yog zoo sab os, lawv tseem sau phab maum. Lawv ib txhia mas lawv sau phab maum lawv tseem sau no mas, lawv ib txhia sau phab maum tus no mas lawv sau no Nkauj Ntsuab. No Kwv Phuv sau tom ntej no mus twb yog Kwv Phuv keej kawg os. Niam phab maum lawv sau ko phab maum. Koj khav, sau phab maum. Nkauj Ntsuab sau sab maum ho Phuv sau sab xiab Phuv. Sab xis kuv tsis sau lawm, kuv sau koj sab xis kuv sau ntawv zoo nkauj kuv sau. Twb qhia mus sau sab maum loj. Li cas nej tus hauj xwm yuav lem tus twg ne? Los, maum loj no tsis paub sau. Tas los, tseem nkauj saib koj kab. Ua, yog, kov lub tes so. Txog na tias lawv daim ka das ne puab tshaj plaws li rau tim no ces yom. Neb xis phab ntawd, hlub ntsuab no rau koj xob hlub li. Kuv hlub ntsuab, daim ka das ntsuab, koj hlub daim ka das thiab. Kuv hlub ntsuab no rau koj, koj pauv ua tus pis. Ob li yim xwb. I love you. Yog ces no tiag. Laij lawm yom. Peb pais tim tsev xwb yom. Peb pais yuav pais npaj ua no tej ntawd. Lawv lub zos no hav zoov loj yam nyob pem peb thiab. Txiv muaj nas muaj noog kawg thiab na. Li ntawd cov niam cov txiv cov phooj ywg sawv daws, tag kis no ces peb kuj muab tso tsom Nkauj Ntsuab lawv lub tsev kawm thiab peb kuj tawm tuaj ncig ua si tim no ib nyuag pliag ces muab tso tsom rau nej sawv daws nrog peb sib cog ua si xwb na. Hnub tawm pub tiav, nim moo ntuj ne. Zoo nkauj kawg li na. Peb kuj ncig ncig ib tag kis los txog ntawm no ces peb yuav pais hauj lwm na. Coj nej los ntsib peb li no cov phooj ywg sawv daws. Ces li ntawd na, ua tsaug nej sawv daws caum peb mus saib peb mus hu thiab, peb mam sib ntsib dua ib sij hawm tshiab na. Coj peb mus saib Nkauj Ntsuab lawv lub hias thiab ces peb mam li sib ntsib dua.